Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Vakabula veikidavaki tale tu yani ena mataka ni siga nidai. Ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. E wase ni noda gauna ni veimasulaki vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Ena station retio yaloyalo na Mai TV, e isevu tiko ni noda vanua. Mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, e aua ni 11 ki na 12 ena veisiga levu taucoko sara. Sa vakavinavinakataki tiko yani na bula ni veiciqomi kei na nomuni sema tiko mai. Kemuni na dau nanamaki tiko mai ena iwase ni gauna ni veimasulaki. Vakabula tiko yani na loma ni noda matanitu levu ko Viti, na President ni nomuni vuvale, Prime Minister ni nomuni vuvale, kemuni taucoko na lewe ni Cabinet Ministers, vaka tale ga kina kemuni na lewe ni tona veisaqa, kemuni tale ga na vakailesilesi ni matanitu kei na kena veiqaravi taucoko sara, kabani duidui eso. Sa vakabula veikidavaki tu yani, vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na qaravi tavi ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa vaka tale ga kina na noda yasana, na yasana 14, na lewe ni matanitu vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Vaka tale ga kina vei kemuni na lalai, kemuni na liuliu ni yavusa, turaga ni vanua, vei kemuni taucoko na turaga ni mataqali, na turaga iTaukei. Ni dau sega ni calata na muria tiko mai na iwase ni gauna ni veimasulaki vaqo, sa vakabula veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na nanamaki tiko mai, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena gauna taucoko ni veimasulaki vaka oqo. Vaka tale ga kina na loma ni lotu i Jisu, na taba ni were duidui eda dui lewena, eda dui vakatokayacataki kina, sa vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na cola i vua, vinaka vakalevu na yalodina ena cakacaka ni Turaga. Sa kacivi keda tu kina na Kalou ena vuku ni bula ni vakalesu yalo vua na Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Tabana levu kei na Penitiko, nomuni bula taucoko sara na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, nomuni bula na qase levu, vukevuke ni qase levu, na tuirara lelevu, tuirara lalai. Nomuni bula na liuliu ni veimataisoqosoqo, vunivola levu, vukevuke ni vunivola levu. Kei kemuni tale ga na talatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, kemuni na ivakatawa ni veikoro, na dauvunau, siga dina, siga tuberi. Sa vakabula veikidavaki tiko yani ena mataka ni siga edai, na yaca eda dau tutaka, na yaca se bera ni se bau veisau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena dua tale na gauna ni masu ena mataka vinaka oqo. Sa vakatetea tale tu ga na veikidavaki na taudaku kei Viti, vei kemuni na lewe ni vanua lomani ko Viti, ni gole tu vagade, se ni gole vaqito, ni gole vakacakacaka, ni lewe ni vanua tudei tale ga, na vanua ni sa tiko kina, vanua cava ga ni sema tu mai kina, se na gauna cava ga, kemuni tale ga dau vakamuria tu mai na ivolamata, na wase ni gauna ni veimasulaki oqo, sa vakabula veikidavaki tiko yani ena mataka nikua, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na dau veibulagoci tiko mai. So vei kemuni sa ivurevure tale tu ga ni lotu, vurevure tale tu ga ni veivakalouvinakataki ni Turaga ena mataka nikua, na gauna ni masu vaqo. Vinaka vakalevu na yalodina na dau sema tiko mai ena veigauna taucoko sara. Sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na liga ni wai ni noda vanua, ni tiko mai na Tokalau e Loma, mai na Golan Heights. Kemuni dau sema tiko mai na ivolamata, vinaka vakalevu na yalodina. Vinaka vakalevu tale ga na dau veiciqomi tiko mai ena mataka ni siga nidai. Au vakavinavinakataka tale ga na management ni Mai TV ena mataka nikua, na bula nei Mrs Vulaono, vaka tale ga kina na turaga director, Mr Stanley Simpson. Vaka tale ga kina na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, talatala qase Tunaisa Vosayaco Vulaono, ena nodratou nanuma me biu vakatikitiki dua na iwase ni gauna vaqo, ena kena nanumi tu na Viti lomani, kei na kena veiwekani, na duidui ni leqa, duidui ni draki ni bula, duidui ni leqa curuma, ni vaqarai tiko na iwali leqa de dua. Oqo e dua na vatavata e vakaleleci tiko yani kina na loloma ni Kalou. Da sa tekivu vakila, sa mai tekivu ciqomi tiko na itukutuku e qiritaki lesu tiko mai ena kena vakavinavinakataki tiko na Kalou bula, na ka ga e rawa ni cakava ko koya. Au taura tiko na gauna oqo meu vakavinavinakataka tiko na nodratou bula ena vuku ni kena biu toka vakatikitiki dua na iwase ni gauna oqo, me rawa kina e bula goci tiko kina na bula, rawa tale tu ga ni vurevure tu ni bula, ka ivurevure tu ni veivakalouvinakataki ena leqa duidui se na cava ga da dui lako curuma, da sa vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Mataka nikua, ni bera ni vakacagau tiko vei keda na veiqaravi, au vakabauta ni sa baci dabe ni wawa tiko mai ena vuku ni veiulutaga eso me na baci vakarau tavusoi. Au na taura tiko na gauna oqo meu na kidavaka tu mada kina na nodrau bula na itokani, rau lesi tiko mai na isoqosoqo lotu. Me da vaka da kila tiko na veisiga Vukelulu kei na siga Vakarauwai, dau gole tiko mai na mata ni veisoqosoqo lotu vaKarisito ka ra dau sureti me ra dau mai masu, mai veitokani vata tiko ena vatavata oqo ena veigauna taucoko sara. E ka dokai, ka marautaki tale ga kina vei au meu kidavaka tiko na nodrau bula. Talatala qase Reverend Elias Naivalu, era cavutu tiko mai na koro e Yalobi, na yatu Yasawa Balabalavu, ena loma ni yasana ko Ba. Era vukevuke tiko ni vunivola levu ena noda lotu na tabana levu, na Lotu Wesele e Viti, vata kei Rotuma. Ni bula vinaka talatala qase Eliasa. Vinaka vakalevu na tiko rawa na mataka edai. Vakatalega kina na bula nei talatala qase Maika Rainima, era cavutu tiko mai na koro mai Namuka, ena tikina ko Nakelo, ena yasana vakaturaga ko Tailevu. Era veiqaravi tiko ena dua na ministry, na Worship and Ministry Center, ena mataka nikua. Ni bula vinaka talatala qase Rainima. Vinaka vakalevu na yaco mai na mataka ni siga. Au solia tiko na gauna oqo me rau na vakabula mada kina vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, vakabibi vei keda na tabana levu, na lewe ni lotu Wesele, vakatalega kina na lewena tiko na Worship and Ministry Center. Da vakavinavinaka ni rau tiko oqo na mata mai na lewe ni soqosoqo lotu e rua, me rau vakabula, rau veikidavaki tale yani ena mataka ni siga edai. Talatala qase Iliesa Naivalu. Ni sa bula vinaka na noda lewe ni lotu Wesele Viti, Rotuma kei na veiyasai vuravura, vakakina na veitokani vaKarisito, na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece. Eda dau mani vata ena noda mai vakaitavi vata tiko, ra vakaitavi tiko na nomuni veiliutaki ena ituvatuva vinaka ni veimasulaki, na veinanumi ka baleti keda raraba ena vatavata ni veiqaravi oqo, na Mai TV. Da vakarokorokotaka tiko na Kalou ena nona gauna taudonu. Vinaka vakalevu. Talatala qase Maika, dua mada ga nomuni vakabula. Vinaka, ni sa bula vinaka lewe ni vuvale na Worship and Ministry Center, na vanua ni dui vakarorogo tu mai kina na veiyasai Viti. Sa bula vinaka tale ga na luve ni Kalou, na veiwekani vakayalo, na vuvale vaKarisito veiyasai Viti, eda vakarorogo tiko mai kina ena dua na aua koula oqo au vakabauta. Sa vakayacori tiko mai, eda mai tu vata na tamata vakabauta, ka da tukia na ilago kei na katuba ki lomalagi me rogoci keda na Kalou. Eda vakavinavinaka ni Kalou dau rogo masu, na Kalou eda qarava ka sa vakanuinui tiko ena buturara ni veiqaravi oqo, ni da na mai duavata tiko. Au masuta na nomuni vakabauta, au masuta na nomuni duavata, ni da na laveta tiko na masu, na domoda vua na Kalou, ni na rogoci keda na Kalou ka na vakabula na noda vanua. Vinaka vakalevu talatala qase Maika na mataka ni siga. Totoka vakaoti na vakabula ya mai vei rau na noda vulagi e rau mai veitomani tiko na mataka nikua. Na kena ivalavala ga eda na golevi tiko e liu na tolu na ulutaga, na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni na oti tiko na kena masulaki na tolu oqo, ena qai dola tiko na qiri, ciqomi tiko vei keda na qiri na mataka nikua. Me vaka na kena ivalavala da dau lako curuma tiko mai. Au sureta tiko na bula ni talatala qase Naivalu me na liutaka tiko vei keda na kena masulaki na ulutaga ni vanua ena mataka ni siga nidai. Da sa masu. Keimami vakavinavinaka na neimami Kalou, nomuni sa tiko oti kei keimami. Keimami vakavinavinaka tale ga ko ni sa kila tu na tiki ni gauna oqo. Dau dolavi kina o lomalagi na neimami veiqaqa ni masu na nomuni tamata mai na veisoqosoqo lotu vaKarisito keimami bula e Viti edaidai na Kalou. Keimami vakararavitaka na imatai ni ulutaga oqo, na vanua ko Viti. Ena kena matanitu vanua e tolu, i Kubuna, Burebasaga, kei na matanitu veiwekani na Tovata. Vei iratou na kena veiliutaki, turaga, marama, veiwekani, keimami vakararavitaka na nodratou bula ki na qeteqete ni ligamuni. Keimami kila na Kalou era sa turaga tu, era sa mai vei kemuni. Ia me ra sa ivakayaco sara ni lomamuni. Ni yalololoma na Kalou ni qisia na lomadra, lomadratou kei na yalodratou. Ka vakataudeitaka na Kalou na nomuni vakaliuci, nomuni rokovi, ka na nomuni vakataudeitaki na Kalou, ni ko ni sa Kalou ni vanua oqo. Me vaka na nodra yalayala na nodratou qase, ni ra veiyalayalati kina kei kemuni, ko Viti me tutu ni yavamuni. Io Turaga Jisu Karisito, ka me vakayacori tu ga kina na nomuni lewa, mo ni sauvaki, mo ni rokovi, ka dokai kina na Kalou. Keimami sa masulaka na yasana e 14 ena neimami Viti na Kalou. Keimami vakanuinui vei kemuni, keimami sa cabora yadudua na veiyasana ena loma ni vanua o Viti kei Rotuma, na yasana o Ra, na yasana o Cakaudrove, na yasana vakaturaga o Bua, na yasana vakaturaga o Macuata, na yasana o Ra. Ka vaka kina na yasana levu o Ba, Nadroga, Navosa, yasana vakaturaga o Serua, Namosi. Io na yasana vakaturaga o Tailevu, o na yasana vakaturaga o Rewa, o Naitasiri, Lomaiviti, na yasana ko Kadavu kei na wekai keimami ena vanua ko Rotuma. Keimami sa kerea na Kalou na nomuni veiteguvi ena nomuni waiwai vakayalo mai lomalagi, me lutu tiko ga na tegu na Kalou na dela ni vanua. Me vakilai tiko ena vanua na nomuni sauvaki na Kalou. Me kila tale ga na vanua ni ko ni kemuni na Kalou ni vanua oqo. Vei ira era tikora na vanua, keimami sa masu na Kalou me ra kidava tiko ena veigauna ni cabori tu na vanua oqo vei kemuni. Keimami sa masu na Kalou, keimami vakararavitaka na nodra bula era veiliutaki ena veiyasana yadua. Ena itutu vaka chairman, vakaroko, o ira na lewe ni matabose, me ra sa dau bosea na veika e tubu kina na bula, na sautu vakayalo, na vakacegu. Rawa tale ga ni ra vakataudeitaka na Kalou ni oti na nodra itavi e vuravura, era rawata na bula tawamudu ni ra curu ki na nomuni matanitu. Keimami sa vakararavitaka na Kalou na tikina e 195 ena neimami Viti. Keimami kila era tu o ira na liuliu ni veitikina, ka lewe levu era sega ni se buli, ia keimami nuinui tiko na Kalou vei ira sa vakaliuci tiko. Mo ni yalololoma na yaubula na loma ni tikina. Mo ni sa vakaliuci kina na Kalou, e nomuni na isolisoli, keimami kena ivakatawa ga. Ka me kau tani vei keimami na rai ni neimami na ka kece ga e tu, se keimami e tu a voliti keimami. Sega, nei Jiova ko vuravura, na ka kece ga e sinai kina. Ko ni sa lesi keimami ga me keimami teivaka ka vakatawana. Ni yalololoma na Kalou, ni vakasaututaka tiko na lomadra kei na yalodra, me sa liu na nodra veiwekani kei kemuni. Rawa ni ra vakayagataka vakavinaka kina na Kalou na yaubula e tu na nodra veitikina, mo ni vakarokorokotaki tiko kina. Io, na 1193 na koro, duidui na veikoro, na koro lelevu, na koro lalai. Keimami sa cabora na Kalou ki na nomuni serau, mo ni yalololoma, ni vakaraica tiko na veikoro na Kalou. Kaya na nomuni vosa, kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ko ira sa tara. Kevaka sa sega ni vakatawa na koro ko Jiova, era na yadra wale na ivakatawa. Ni yalololoma na Kalou me yaga na nodra veiyadravi, o ira na tui ena veikoro, o ira na turaga ni koro, na bose vakoro, me yalololoma na Kalou, ka me ra tubu na lewe ni veikoro, na tubu na rerevaki kemuni, ka me ra segata na vuku levu duadua, sa i koya na vuku vakayalo mai vei kemuni, nodra sa taumada nodra rerevaki kemuni, gaunisala ka idusidusi ni veika kece tale era qarava na Kalou. Na yavusa, na mataqali, na itokatoka, ka vaka kina na Kalou na veibaravi, na veidelana, na veiulunivanua, na cakau, na iqoliqoli, na uciwai, na bucabuca na Kalou, ka vaka kina na wasawasa levu kei na veika era sinai kina. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu, keimami ciqoma wale ga. Sega ni dua na ka keimami kauta mai ki vuravura. Keimami sa kerea mo ni vukei keimami, keimami sa vakalougatataki vata na Kalou. Ka me yaco na veika era qarava o ira kece sara na lewe ni veiyavusa, na veimataqali, na veitokatoka, me ra vakaliuci kemuni tiko na Kalou, na nodra vakayagataka vakavinaka. Vakabibi na gauna bibi, na gauna ni dredre curuma tiko Viti, o vuravura edaidai. Na veika ko ni sa biuta oti tu me veirauti vakavinaka kei keimami, se mai na dela ni vanua, se mai na maliwa lala, ka vaka kina mai na wasawasa. Keimami sa nuinui kina vei kemuni ena neimami vakabauti kemuni, ka gadrevi kemuni dina sara, na yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Maqu, keimami veivuke masu tiko ena yalo e vakabauti kemuni. Keimami kila na neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Tacake na vanua o Viti edaidai. Tacake na ulunivanua i Jiova, na vanua e taka mai kina na neimami vukevuke. Sa laveta cake na bula ni neimami matanitu, na kena veiliutaki, Turaga. Turaga na peresitedi, Turaga na prime minister, na bose lawa, Turaga, na veigacagaca kece ni veiqaravi. Turaga, sa cabori vei kemuni ira na liga ni veiqaravi, Turaga, tabacakacaka ni ovisa, tabacakacaka ni veivakadodonutaki, na mataivalu, ira tabacakacaka ni bula, na tabacakacaka ni teitei. Turaga, ira na dau ni qoliqoli, Turaga, na kena qaravi na neimami bula. Au sa cabora vei kemuni, keimami vakavinavinakataka ni kaya na nomuni vosa. Dou masulaki ira era sa veiliutaki. Masulaki ira era tiko ka veiliutaki tiko vei kemuni. Ya na vuna keimami dabe kina edaidai ni keimami kila mami tukia na katuba kei lomalagi, ke keimami tataunaka, Turaga, na gauna dredre oqo. Na gauna tarai vuravura kina na dredre, na noqu Kalou. Keimami na sega ni vakacauoca na luvemuni. Keimami sa kacivi ena yacamuni me keimami tu ka dulaka cake, ka vakabauta, ka vakatusa ni sa i kemuni ga na iwali ni leqa. Turaga, ena mataka ni siga edaidai au sa masulaka na neimami matanitu. Turaga, tu na gauna e veinanuyaki kina se cava me na caka. Turaga, keimami na rai na mawi se rai na imatau. Na iwali ni leqa me keimami rai cake ga vei kemuni. Nodra bula na veiliutaki, na Turaga na Prime Minister, ira na nona minister, ira na ivukivuki ni minister, na vei permanent secretary, Turaga, ira na vei directors, Turaga, ira na veitataqavi mai, na kena veitaratara mai ni veiliutaki. Au sa masulaka edaidai, Turaga. Au sa masuta na Yalomuni na Yalo Tabu ni vakacilava, ni dolava na matadra, Turaga, na ivalavala dodonu ga ena laveta na vanua. Keimami sa masulaka ka sereka Turaga me ciciva, me drodrova na veivale ni volavola taucoko na kena katuba ni veiliutaki. Na nomuni valavala dodonu, na yalo e rerevaki kemuni. Turaga ni keimami kila edaidai na neimami vinaka sa vu ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo. Turaga sega ni vakurabuitaki keimami na ivola, na Vola Tabu e tukuna vei keimami na gauna taumada. Mai yaco na leqa na vanua ko Ijipita, ia oni sa veivakarautaki oti tu ni ko ni a vakaduria e dua na luvemuni o Josefa. Turaga kaya o koya me vakarautaki na vanua ki na veisiga ca. Ni gauna basika kina na dravuisiga, ni gauna e basika kina na leqa. Tukuna vaqo o Fero, dou lako ga vei Josefa. Turaga edaidai na gauna oqo ni na vakatubura na Josefa ena loma ni matanitu. Ni na vakatuberi ira era kila ka, era kila na veika ni lomamuni, era rogoca tiko na domomuni, ka ra raica tiko na nomuni rarama, ni ra vakatukataka na veika vinaka. Me bula kina na neimami matanitu, me qaravi vinaka kina na lewe ni vanua. Turaga ena gauna dredre oqo. Sa vakavinavinakataka ni ko ni na vakatuburi ira cake na luvemuni, era yalomatua, era rerevaki kemuni, era na kila na vanua e liwa tiko mai kina na cagi ni veivakalougatataki. Era na kila na vanua e tiko kina na lomamuni. Ka ra na vakavadra Turaga, kemuni na Kalou ni se bera ni veisau. Serelaka na daunisame, kemuni ni voroka na vatu, ni vakadavea na wai, ni dolavi lomalagi, ni vakalutuma na madrai, ni veisautaka na muria ni cagi, na magiti e ro mai. Turaga vinaka vakalevu, vinaka vakalevu ni kemuni se bera ni veisau. Masulaka tiko na bula ni neimami matanitu Turaga. Veiqaravi ena veivanua kece ga. Au sa masulaka Turaga ni dodo na liga ena dodo tiko ena kaukauwa ni yacamuni. Turaga sa kalougata na vuvale, sa kalougata na mataqali, sa kalougata na matanitu e vakararavi vei kemuni ka nuitaki kemuni duadua ga. Turaga keimami vakabauta, keimami vakadinata ni keimami sega ni veivala tiko kei na lewe kei na dra. Ena gauna vinaka oqo Turaga, au cavuvosa ki na vuravura vakayalo, na veiyalo ni butobuto, na veiyalo ni veivakamatei. Turaga, yaco tiko na neimami bula, neimami vanua. E levu na ka lelevu Turaga, era sa butakoci tiko vakaiyau na luvei keimami. Yaco era na veika dredre, na itovo ni butobuto. Turaga, au sa vosa ena vuravura vakayalo ena yaca i Jisu. Au cavuraka na veiyalo sa sega ni vaka na lomamuni. Vakabutobutotaka na matanitu, vakabutobutotaka na vanua, vakabutobutotaka na neimami bula. Au sa cavu yaca edaidai ena yaca i Jisu. Cavuraka laivi na veiyalo ni butobuto, na yalo ni veibutakoci ni mate, na yalo e kauta mai na ivalavala ca. Turaga Jisu, edaidai sa duavata ni vakabauta ka tu ena vanua oqo ka cavuti lomalagi. Turaga, me yaco na lomamuni, me caka na lomamuni ena neimami matanitu, me caka na lomamuni ena neimami vanua, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Ko na qaqa ni masu keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Keimami duavata ni vakabauta, duavata ni kila na Kalou ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Turaga, o ni se bera ni veisau. Keimami masulaka edaidai. Me kaya o ni kaya vei Mosese, sa yaco mai vei au na nodra tagi na Isireli. Turaga, na mataka ni siga edaidai ena vuku i Viti, keimami sa rai vei kemuni ka tagica na ligamuni. Me yaco na bula me rawa vakalevu sara Turaga. Keimami vakabauta ni Kalou dau rogo masu. O ni tukuna vei na nomuni vosa ena Malakai, ni gauna era veitalanoa kina, ni gauna era sota vata kina ka veitalanoa na ira rerevaki Jiova, o ni dau vakarorogo ka ko ni rogoci keimami. Au vakadinata vakabauta na mataka nikua ni ko ni rogoci keimami tiko na neimami Kalou. Ka ko ni sa vola tiko na ivola ni veivakananumi keimami vakabauta kina. Na gauna vinaka kei Viti e tiko e matai keimami oqo. Na gauna vinaka ni vanua oqo, o ni na vakarautaka na noqu Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko nikua. Masuta ka vakavinavinaka Turaga, era vakarorogo tiko mai. Era duavata tiko mai na masu oqo Turaga. Ni na yaco na bula, ni na yaco na veisereki, ni na yaco na veivagalalataki Turaga. Ena vanua era vakarorogo tiko mai kina, baleta ni sa bula na Yalo i Jiova, ena bula vaka kina na neimami vanua o Viti na mataka ni siga nidai. Keimami vakaleqaleqe ena yacamuni. Keimami vakavinavinakataki kemuni. Na Kalou levu ni bula ga vakataki kemuni. Vinaka vakalevu na Luvemuni ko Jisu. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na veika vinaka ni vakarautaka na mataka nidai vei keimami Turaga, ira na vakarorogo se vei na vanua era tu mai kina. Ni na vakamanataka na veiqaravi, ni na vakamanataka na veisereki, ni yaco na bula, yaco na galala, yaco na veisereki Turaga. A keimami vakaveivinakatitaki tale kei kemuni ena mataka ni siga nidai. Keimami masu ni vakavinavinaka, ni rokovi, ni laveti, ni vosa vinakataki tiko ga na neimami Kalou. Masu ni vakavinavinaka, sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu. Sa yaco me neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Keimami veivuke masu ki vei kemuni na neimami Kalou levu, o Jiova na Kalou ni lewe vuqa, na Tama i Jisu Karisito. Yaco tiko me neimami Turaga, neimami iVakabula. Keimami nanuma tiko na nomuni lotu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga na cakacaka ni lomamuni. Sa koto e Viti edaidai. Turaga na Kalou, sa vakabasikataki tiko na nomuni rarama levu, nomuni kaukauwa mana, kei na nomuni ka vuni kece ga sa vakatakilai ena cakacaka levu Turaga na Kalou ni vakatubu lotu e Viti ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni yalo vinaka, vinaka vakalevu na nomuni yalololoma. Ena sega ni mudu rawa, ena sega vakadua ni na oti rawa Turaga. Ena toso tiko ga na cakacaka ni lomamuni. Me vaka o ni sa vakatakila ena imatai ni gauna, o ni kaya kina Turaga vei Pita, ena dela ni vatu oqo au na vakatubura kina na noqu isoqosoqo lotu. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga ni lotu e nomuni. O kemuni na kena iliuliu, o kemuni na kena itaukei. O kemuni ko ni sa vakatakila na bula, na vinaka, na sautu, na saulagilagi. Sa koto vata i loma ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na veitaba ni were duidui ko ni vakaduria. Turaga na Kalou, sa duri tiko e Viti edaidai. Sa vakarautaki tiko na drotini Turaga na Kalou me vakatakilai tiko kina na ka e baleti kemuni. O keimami sa vakabauta vakaidina sara Turaga na Kalou ni cakacaka ni lomamuni Turaga ena vakavurea na duavata, ena vakavurea na veivinakati, ena vakavurea Turaga na Kalou na tiko sautu kei na tiko saulagilagi. Ni ko ni sa vakaliuci, ko ni sa vakaturagataki kina na iliuliu ni lotu, na Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa vakavinakataki vakalevu Turaga na veinanuma taucoko sara Turaga na Kalou, sa vakayacori tiko na ituvatuva taucoko ni veivakalotutaki, na ituvatuva ni veisiko, na ituvatuva ni veiqaravi, na kena kauwaitaki na nona bula na yada, na vakaloloma, na yali Turaga na Kalou. O Turaga na veivakalotutaki Turaga na Kalou, na veigacagaca lelevu, na gacagaca lalai Turaga, na cakacaka ni lomamuni Turaga. Nodra bula nomuni tamata, o ni kacivi ira, era veiliutaki tiko Turaga na Kalou. Nodra bula na qase levu, nodra bula vukevuke ni qase levu. Nodra bula Turaga na Kalou na vunivola levu, na vunivola levu. Nodra bula ni veiliuliu ni veimata isoqosoqo eso. Liuliu ni veivakalotutaki Turaga. Nodra bula na veitabana, na levu tabana lalai tale eso Turaga. Nodra bula italatala qase, na italatala. Nodra bula ivakatawa, nodra bula na qase ni koro. Nodra bula dauvunau, nodra bula na talatala qase veivuke, talatala veivuke. Nodra bula na tauri cakacaka. O keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga. Sa caka tiko na cakacaka ni lomamuni Turaga. Me vaka sara na kena inaki o ni kaciva, o ni vakaduria. O Turaga me vakalasikataka tiko Turaga na Kalou na loloma dina vakalou. Sa ologi keimami tu Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Keimami sa nuinui tiko vei kemuni Turaga ni ko ni na veivuke. O ni qai vukei keimami Turaga na Kalou. So na gauna e basika mai Turaga na Kalou na yalo ni moce, na vucesa. Sega ni dina Turaga na Kalou, vakaulubale. O Turaga na basika na yara kasakasa ni veiqaravi. E taki veiyaga, yara na keitou na bula Turaga. Au sa masu na noqu Kalou, kerea mo ni vosoti keimami Turaga. Vukei keimami Turaga. Tarai cake tale Turaga dua na vatavata vou ni lomani kemuni. O Turaga na Kalou me keimami toso ena vakabauta ka sega na raica, keimami toso Turaga na Kalou ena bula ni lomani kemuni ka sega Turaga na Kalou ena ka ga keimami nanuma vakatamata ena mataka ni siga edai. Vukei keimami, solia vata na kena yalo Turaga. Vakasulumi keimami Turaga na Kalou na yalo ni lokomi, yalo malua, yalo malumalumu sa mai vei kemuni Turaga. Me rawa ni colati kina na kauveilatai ni veiqaravi kei na kena itavi taucoko sara Turaga. Keimami tiko i ke, e sega na vuku ni tutu, e sega na vuku ni ka keimami nanuma, ena sega na vuku Turaga na Kalou ni ka keimami kila. Ena vuku sara ni ko ni sa veikacivi kei na bula ni lomani kemuni Turaga. Vakarabailevutaki kina valelaca ni veiqaravi. Ka vakauasivi Turaga na Kalou me lala ko eli, me tawa na bula tawamudu na inaki levu ni nomuni veikacivi ena mataka nikua Turaga. E tu na duidui keimami sega, o Turaga na Kalou, ni vakabekataka ena mataka talei ni siga edai. Ni tu na duidui, tu na dredre, e tu na veika Turaga na Kalou keimami sega ni rawa ni vunitaka rawa e matamuni. Vinaka vakalevu Turaga ni o kemuni ga na veivuke, ni curuma na system, curuma na bula, vorolaki. O Turaga na Kalou, na veiyalava lalai, yalava lelevu eso Turaga. Na vakavuna na duidui, na dredre Turaga na Kalou. Vakabasika tiko ga na ivakavuvuli dina e vakalou. Na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga. Uqeti keimami, kemudou tiko ga vakalevu nomuni serau. Na masu, na lolo, na wili Vola Tabu. O Turaga na Kalou, na guta tiko ga vakalevu na cakacaka ni lomamuni Turaga. O Turaga na Kalou, me keimami na qarauna de lakolako sa vakatamata, de lakolako sa vakayago tu na toso Turaga. Ni keimami sa sega ni qarauna na ka keimami kacivi kina Turaga. Baleta ni kaya tiko na dina nomuni vosa, sa sega ni digitaki ira vakailoa na nona tamata na Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni sa kabiti keimami tu Turaga na Kalou na nomuni Yalo Tabu Turaga, uqeti keimami, keimami toso voli ena kaukauwa na qaqa ni ko ni sa veiliutaki kina na neimami Kalou Turaga. Keimami sa masu na neimami Kalou, na meca ni ka kece ga e dina, na meca ni ka kece ga e dodonu, na meca ni ka kece ga e savasava, na meca ni ka kece ga e vakalou Turaga. Tababokoci Turaga na Kalou, tusaqati, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Keimami vakabauta vata Turaga, dua na vunilagi vou sa cabe voli e Viti edaidai. O sa liwa na kena mata ni cagi Turaga. Na kauti keimami vata mai Turaga e dua na vatavata ni veiqaravi Turaga, keimami sa duavata. Sa sega ni kilai kina na yaca ni lotu, sa sega ni kilai kina na itutu na loma ni lotu. Sa kilai ga kina ni keimami sa tisaipeli dina i Jisu. Me keimami sa tokara na kena isulu ni veiqaravi. Me keimami sa toso yani Turaga na Kalou. O nevi Turaga na Kalou na lawa vakayalo me ra lesu na yalo me lesu ki vei kemuni. Na inaki levu sara ga nomuni lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga ni qai veivuke ena mataka ni siga nidai. Tubera cake neimami bula Turaga na Kalou ena vuku ni itavi se tu me na qaravi. O ni se pamu toka na uto Turaga. Me keimami na yalodina, me keimami na guta, me keimami na tutaka, me keimami na dau tu vata kei kemuni Turaga ena ka levu ko ni sa kacivi keimami kina ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neimami masu Turaga. Vinaka vakalevu na ulutaga ni vanua, na ulutaga ni matanitu kei na lotu. O Turaga na Kalou, sa vakavinavinakataki vakalevu nomuni sa dau rogo masu. Sa cabo ena vakanuinui kei na vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca keitou masuta. Masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Da vakavinavinaka tiko vua na Turaga ena gauna vinaka oqo. Dua tale na gauna vinaka ni veimasulaki. Rawa ni da vakila tiko na ilumu ni Kalou. Rawa ni drodro tale tiko ga yani na biu livaliva. Ni na vakila tale tiko ga na nomuni retio yaloyalo se na screen o ni sarasara tiko mai kina ena mataka talei ni siga nidai. Da vakavinavinaka ni rau mai tiko na itokani ena mataka nikua. Talega se na ivalu, tou tara mada ga e dua na qiri sa toka oqo ena mataka nikua. Ni bula vinaka. Ni bula. Alo. Io, ni vosa mai cake. Ni vosa mai Nau, keitou sa rogoci kemuni tiko. E ka sa musu na yavana, e davo tu mai na rumu. Me masulaki tale ga o tamaqu, e tauvi koto na siga ni voleka ni yabaki rua qo. Masulaki tale. Me masulaki tale ga o keirau veiwatini. Keirau so na gauna keirau dau veivala, keirau kaukauwa se malumalumu beka. Keirau qai masulaki tale ga na makubuqu na yavana e, o koya sega ni tu rawa tiko na yavana e leqa tiko. Baleta na vasamuri mai vei iratou na kuku e dau vatevoro se kataki tu. Vinaka vakalevu. Na yacamuni ga Nau? O Elisabeta. Elisabeta. Vinaka vakalevu, ciqoma sara na vakabauta. Talega se na ivalu ena masulaka na imatai ni kisi. Keimami vakavinavinaka na neimami Kalou, ko ni raici keimami, ko ni kilai keimami. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni sa rogoca tale tiko ga na kerekere lako tiko mai na vuvale nei Elisabeta, ena vuku ni veitauvimate eso, tara na nodrau gone, vakakina na nodra itubutubu, na veimate sa tara tale tiko ga na lewe ni vuvale kece na neitou Kalou. Keitou kila na bibi kei na dredre e curumi tiko ena veisiga ena vuku ni tauvimate. Keitou vakila tale ga na Kalou me vaka na nona itukutuku na dredre dau tara nodrau bula vakaveiwatini. Keimami sa nuinui na Kalou, sega tale ni dua na vanua e taka mai kina na ivukevuke vinaka duadua, na ivakavakacegu, na wai ni mate. Keimami sa kerekere vei kemuni na Kalou, kemuni na vuniwai levu, Turaga Jisu, ena yacamuni Jisu Karisito. Ena yacamuni Jisu keitou sa vakarota kina na mate. Na mate kece e veidewavi tiko se veitauvi tiko ena loma ni vale, me vagalala tani ena neitou sa vakabauti kemuni na yaca era bula kina. Ko ira na mate sara, o ira na wamalai, o ira na mataboko rarai, na didivara era rogo, o kemuni na isevu ni tucake tale mai na mate. Turaga Jisu, me ia na nomuni veivakabulai ena loma ni vale ni nomuni vada, me vaka na gagadre kei na kerekere sa lako tiko mai na Kalou, ka me vaka na nodratou vakabauti kemuni. Keitou sa vakabauta vakakina na Kalou ena neitou qaqa ni masu oqo. A sa nuinui vei kemuni ni na yaco na nomuni veivakabulai, na tatara ena loma ni vuvale, ka me ratou vagalalataki mai na veimate eso, ka vaka kina na sasaga se na cakacaka ni butobuto na tevoro. Keitou sa vakanuinui mo ni yalololoma, ni vakaseva tani ena kaukauwa ni yacamuni Turaga Jisu. Keitou sa vakarota kina na cakacaka ni vu ni ca, na cakacaka ni vu ni ca na tevoro, ka vaka kina na veimataqali mate kece e veitauvi tiko e loma ni vale. Keitou sa vakarota ena yaca i Jisu, na yaca duadua ga e yaco kina na bula, na yaca tale ga ena vakatubura na reki kei na marau ena loma ni vale, ka na veisautaka mai na tautauvimate ki na bula vinaka, mai na butobuto ni cakacaka ni vu ni ca na tevoro, io ki na dua na bula e savasava ka yaco ki na rarama, na nona veivakararamataki na Kalou. Keitou sa nuinui kina ena vuku ni masu oqo ena neitou vakabauta ka vakabauti kemuni dina sara. Io Turaga Jisu Karisito, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, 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 emeni. Dou vakavinavinaka tiko na mataka tale ni siga edai ena vuku ni da veisemati tiko na vuku ni veimasulaki. Ulutaga cava iko na dabe kina? Nanuma tiko na naba ni talevoni mo qiri mai kina, 3317199. Rawa tale ga ni ko qiri tiko mai na Voda se na Vodafone, talevoni veikauyaki 9274877, se na Digicel 7243909. Tale ga se Reni, mo tou sa tara tale mada dua na qiri qo. Ni bula vinaka. Mai. Kerea ga na veimasulaki. Donu. Ni vosa mai. Naka, qai kerea ga me na qai matai mada ga veivakavinavinakataka tiko na masu. Naka. Veimasulaki dau yaco tiko mai keri vei na nodatou valenivolavola. Emeni. Baleta tiko ga na noqu cauravou tiko mai Igiladi, kila ni sa oti na phase 1, phase 2. Naka. Sa tiko sara qo na mai Scotland ena dua na vuli vula ono. Naka. Vakavinavinakataki tiko ga na nomudou dau veimasulaki tiko mai. Emeni. Naka. Yacana o Viliame. Na nei vula ono tiko Scotland, matai tiko nona macawa oqo. Na qai lesu tale tiko Igiladi na vula o Maji na yabaki mai qo. Emeni. Naka. Ko ga ya? Ia. Vinaka vakalevu, tale ga se Rainima. Na tou a sema mada ga na vakabauta. Turaga, keimami sa vakavinavinaka ni rogoca na veitalanoa, ni rogoca tiko na yaca, na vuvale, na gagadre. Keimatou vakabauta ni sa bula na Yalomuni, bora na bula nei Viliame. Vinaka vakalevu na veivakatorocaketaki na veika sa yaco tiko. Turaga, sa dewa sara ki na vuli mai na vanua e tiko kina me vula ono. Vakavinavinaka tiko edaidai, sega ni dina ni keimami veiyawaki vakayago, e sega ni dua na ka na yawa vei kemuni. Ni tu ena veiyasana kece ga. Cabori na nona bula, taqomaki koya. Wanonovi koya na matamuni, na ligamuni sa dau dina, maroroi koya, taqomaki koya. Solia vua na vuku, na yalomatua, Turaga. Soli tiko na vakacegu ki na vuvale. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka edaidai keimami sa vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Vakavinavinakataka tiko, Turaga, na veika ni sa vakayacora tiko na bula nei Viliame. Ni tuberi koya, Turaga, me raici kemuni. Me tuberi koya me vakabauti kemuni, Turaga. Ena vanua e tu kina, dina ni tu taudua, kemuni na tama, o kemuni na tina, o kemuni na veimaroroi tiko. Ena vanua e tu kina, au masulaka na vuvale. Turaga, ni na vakavure vakasama tiko ni o kemuni ga na vu ni bula. Ni na taqomaka tiko, maroroi tiko na nodratou bula na vu ni vuvale. Keimami sa vakavinavinaka tiko edaidai ni na toso vinaka ka na qaravi vinaka na itavi ena vanua ni sa veikacivi kina, kei na veikacivi ni nona bula. O ni se bera ni kunekunetaki o Viliame, o ni sa kilai koya rawa. Masulaka edaidai na veika o ni vakarautaka na nona bula me yaco vei koya me vaka na lomamuni. Masu ni vakavinavinaka, sega na yaca tani. Yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, yaca me neitou isoro kei vakabula dina e duadua ga. Emeni. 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 Tale ga se Naivalu, da vakavinavinaka tiko vua na Turaga na mataka nikua. Au kila ni cava na biuta tiko vei kemuni na Kalou na Yalo Tabu, ni na veiwasei mada kina ena vuku ni nomuni gole mai, na mai vakaitavi tiko na mataka nikua, ena mera bula goci kina o ira tale ga na vakarorogo tiko mai. Loma ni 2 kina 3 na miniti. Cava ga e biuta tiko na mata i lomani na Yalo Tabu. Ni bera ni tou qai tekivu ciqo qiri tale tiko ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu, ena vuku ga ni leqa na COVID-19 ka tara na vuravura kece, na kena revurevu ena ka vakailavo tou veitalanoa tiko kina ni bera ni tou gole mai na studio. Ena vuku ni da na sa na vakarairai rogoca tiko na veika dredre na tara tale ga mai na veimatavuvale, na tamata yadua. Ena vuku ni cakacaka, koya musu na kena isau, koya era sa vakacegui mai na nodra cakacaka. Ia, e talei tiko vei au na italanoa kei Eka. Io. O Eka e sega ni Jiu. Io. Marama ni Ijipita, kau ga mai, mai veiqaravi vei Serai na wati Eparama. Ia na gauna sa lai sucu kina na gone, sa rau biligi na veitinani qo, Eka kei na luvena. Dua na ka qai yaco, e vakacemuri vakarua o koya, e? Io. Kena ikarua ni cemuri qo sa kau tiko na gone. Sa laki biuta na gone e dua na vanua me yawa toka. Ni sa sega na kakana, sega na wai ni gunu. Me sa vaka me kua ni raica, me kua tale ga ni rogoca na nona tagi. Sa lai toka vakayawa ga, sa mate ga o gone, sa na mate tale ga o koya. Ni sa sega tale ni dua na inuinui. Qai talei na ka e kaya na Kalou, na cava sa manati iko, Eka, e? Au sa rogoca na domo ni gone. Ko na ka lailai mada ga ya na gone. Ko na ka na levu ni dredre, na mosi, tara tu na turaga, na marama, e levu na liuliu ni matavuvale, na ra sa raica tiko na dredre na yacovi ira na gone, e? Na tagi sa lako tiko na veisiga, ni da tagi tiko vakayalo. Ya mada ga vei keda na vakatamata yadua, vei Eka ya. Two individuals, e? Lako sara tu ga na nona itukutuku. Au sa rogoca na gone. Ia na gone ya ko sa qai sa nanumi sa mate ya, qai tukuni tale vua, ena yaco ko koya me dua na matanitu levu. Io. Da sa sega ni wiliki ira rawa tu na kai Arapea na gauna oqo. Dina beka ni tiko na ilesilesi baleti ira ena vukudra na Isireli. Ia na ka mada ga e kaya na Kalou, ena gauna sara ga ni dredre ya, gauna sara ga sa sega kina na inuinui, na gauna ni leqa ya, e kaya tiko na Kalou vei keda, au sa rogoca na domo ni gone. Kei na dua na nodatou qaqa ni masu, o ira na Isireli, na tagi ena veisiga nodra vutugu vua na Kalou levu oqo, sa kaya o koya vei Mosese, sa rogo mai vei au na domo ni tagi. Au sa raica, au sa rogoca. Ke bale o keda kece sara eda vakabauta na Kalou levu oqo, se o keda da sega ni se vakabauta, da sa dau kila tu ga, da sega ni lotu sara tiko. Na yaga mo kila tiko, na ibulibuli talei oqo na tamata e semati vavinaka sara tu ga vua na nona dauniveibuli na Kalou. Na noda rarawa, noda mosi, noda tagi ni da kauta vua, e kaya o koya, au sa raica, au sa rogoca. Ia. Ia, na ka e talei kina, ia. Na kena mai vei talega se Ilesa na ivalu na mataka ni siga edai. Sa rogoca tiko na Kalou. Sa raica tale tiko ga na Kalou na dredre, na yaluma, na rarawa, tavutu ni tao, se na tao ni tavutu, daru lako curuma na wekaqu. Nanuma tiko, sega ni didivara, sega ni dudu na daliga ni Kalou oqo me rogoci kedaru ena mataka ni siga edai. Talega se Rainima, mataka nikua. Au kila ni baci la buebue tiko na mata ni yalomuni, ia na cava ga veivakarotaki kina na Yalo Tabu, mataka ni siga edai. Ia, semati ga na vakasama e vukevuke ni vuravura levu, na dina ni Kalou oqo, e. Malakai, na nona volavola tu o Malakai, koya e volavola tiko o Malakai, vaka sara ga na situation tarai keda tu qo. Da wilika mai na Malakai 1, Malakai 2. E vaka na ka e tukuna tiko, e vaka sara ga na ka ga sa yaco tu qo i vuravura. Qai lai tukuna kina o koya na kena vosa ni gauna ni yaco tiko ya, tamata e veitalanoa tiko ga. Io, tukuna o koya ni ra veitalanoa o ira era rerevaki au. Kena ibalebale, ke o dabe tiko na porch, dou tu veitalanoa tiko qo, se o ka bibi, ni so na gauna dredre vaqo, keda na tamata qo na vata qo, kedatou me tou bula na Kalou qo, tou bai veivakauqeti tiko qo. E, Kalou qo tou qarava vinaka ga. E, ni gauna vata tiko na noda veitalanoa, tukuna o koya, au rogoca, I will listen and I hear. E tukuna o koya, au vakarorogo, au qai rogoca, qai vola tiko dua na ivola ni vakanananu. Kena ibalebale sa ka bibi na gauna vaqo, meda kila tiko ni ka tukuna na iVola Tabu, au na yavalata na ka kece ga. I'll shake everything. Me basika ga na ka e sega ni yavalati rawa. Io. Na yavala tu qo ena ca sara. Qo se ra loloma tiko na baqe. Dua na gauna lekaleka qo sa na tukuna na baqe, sa oti na gauna ni loloma. Sa qai mai na ka ga donu me caka. Vakacava ya? Dua tale na itagi e dua. E se so qo se bura toka so na ka. Io, ena buto sara o vuravura. Ia na gauna vaya, a cava meda cakava o keda? E, au mada ga ke dua na ka vakauqeta, tukuna vaqo na nona vosa, takali ko lomalagi kei vuravura. Noqu vosa ena tudei. Ke bale keda na iliuliu ni vuvale, keda na iliuliu ni koro, se na yavusa, se da tiko, se da veiliutaki ena veisoqosoqo ni veivalenilotu, da veivakadeitaki. Dua ga na ka ena sega ni yavalati rawa na vosa ni Kalou. Dua ga na ka ena sega ni yavalati, da veituberi kea, da veikau i kea, me tamata me tiko ena vanua ya. E, baleta e vakayalo, e dua na vanua vua na Kalou, nona vosa. A location in God, e. Baleta qo koya sa tiko nona tikina vuni. Nona vosa, veikau i kea, baleta ni o tu i kea. E yavalati o lomalagi, takali o lomalagi, takali o vuravura, ko qo na tudei, tu iko vua na dua na ka e tudei. Da mai raica na, au vakawilika tiko na siga vica qo na Same 78. Ka e talei vei au ni serelaka tiko na daunisame. Tukuna o koya, dou bau raica mada na nodra veikau mai, e? Liu mai na o na siga, liu mai na bukawaqa ena bogi, e? Veiliutaki tiko, da wasea na wasawasa, tukuna o koya. Qai vaka tiko, rau vaka tale tiko, au lai serelaka tale tiko, vaka tiko me vaka tiko dua na domo ni sere. So qai vakanananu tiko, o ni basuka na vatu, ni vakadrodroya mai na wai. E, ni dolavi lomalagi, ni vakalutuma mai na madrai. E, qai tukuna na Gone Volatabu, ko qai toso ko na matanicagi na tokalau vata na ceva. Tukuna ko qai moica ga koya, ko qo qai kauta mai na lewe ni manumanu. E, vaqo na, ni basuka na vatu, ni vakalutuma, ni vakadrodroya na wai, ni dolavi lomalagi, ni vakalutuma na madrai, ni tosoya na cagi, na magiti ra qai roba. A cava tale meda leqataka? Veikau ga kei na vosa ni Kalou, da vakayaloqaqataka. Na tamata me qai raica, e na kurabui ko vuravura. Ni da tu vaqo, vaka ga na ka tukuna o Fero, qai mai vei Fero, sa warai na kakana. Kaya ko Fero, dou qai gavi Josefa. Ko tiko vua na kila na ka sa vakarautaka tu. E, na gauna oqo, veivakauqeti ga na vuvale. Io, yaco mai na dredre vaqo. E, so na ka ena tu da na lewe viba, da rai na vosa ni Kalou. Da vakavakarautaki rawa. Bera ni yaco mai na leqa meda viba, sa davo tiko na vosa ni Kalou ko tudei. Kua tale na veitalanoataka na ka vereverea, ka vakaveitalia. Talanoa me rawa ni vakarogo lomalagi. Au vakuria ga vakalailai. Au raica toka na vidio ni veitataunaki na turaga Tui Vuda. Sa yabaki 90 na macawa sa oti. Macawa sa oti. Sa ra qai soqoni kece tiko na ratou na veituraga, taukei Nakelo, taukei Sauweiaki, ratou na koro e rua. Ira kece na Vuda, e. Sa qai vosa toka, 90, dua na tama ni tamadra kece na kai Vuda qo, e, na Vuda kece, e. Lako toka koya, kua tale ni qai vakararavi ena dua na ka se dua na ka. Noqu itukutuku ga vei kemudou, vei kemuni kece na noqu lewe ni vanua kece. Na Kalou ga. Na Kalou ga. Me lako tu mai vua e dua na qase, dua na tui, sega ni kaya o koya, au sa rawati au vinaka toka, au sa vakacegu na vale levu, na ilavo sa tiko, na utu teitei, kaukaua tiko, lalai. Sega. Sa kaya ga o koya sa vuda me vakararavi ga vua na Kalou levu. Dua na veitataunaki duatani talei. Au vakaraica toka e dua na veitataunaki bibi, e? Io. Sa ra ka ga era ni vueti keda na vuvale. Sega da qai vakasamataka na veivueti ni veitikina, ko ni qai cavuta ya, e? Me sa itukutuku ya me ra kauta sobu. Io. Na vale, kemuni na wekai keitou ni sema tiko mai, kua tale qai vakabulai ka levu. Ke dua na ka eda veitataunaki tiko kina, na Kalou, na Kalou, na Kalou duadua ga. Ena mataka talei ni siga. Na ka vinaka, baleta o koya ga sa vakatakilai koya tiko nona cakacaka mana ena ivakataotioti ni gauna eda sa bula kina. Tale ga se na ivalu, dua na text sa toka na oqo. O Arieta, na luvena e sega ni lako rawa tiko vakavinaka. E ya na kena imatai, na kena ikarua, o Kelera yani mai Mataqe, mai Sigatoka. Nona bula ga ni vuvale. Masulaki mada ga e rua na text. Vinaka. Keimami vakavinavinaka tale tiko vei kemuni na neimami Kalou ni sa taka mai vei kemuni na ka vinaka kece ga. Keimami sa masulaka na bula ni vuvale nei Arieta, vakabibi na nodra gone na Kalou, ka sega ni lako vakavinaka tiko, se sega ni lako rawa tiko. Kemuni na Kalou sa tu ga vei kemuni na kaukauwa. Sa tu tale ga vei kemuni na Kalou na iwali ni neimami leqa kece ga vakayago, vakavakasama, vakayalo. Keimami sa cabora kina na nona bula na gone. Keimami vakanuinui vei kemuni mo ni yalololoma na Kalou. Keimami kila ni tu na nona veigauna vinaka mai muri. Keimami sa kerea tiko na veivuke vakayago, vakayalo mai vei kemuni. Keimami gadreva na Kalou neimami masu oqo, neimami vakabauta na yacamuni Jisu Karisito, ni ko ni na vakayaco bula, o ni na vakayaco ka ena loma ni vuvale ya me kauta mai na marau kei na qaqa, ka me yaco na Kalou me ratou ivakadinadina bula ni nomuni cakacaka mana. Keitou sa vakarota kina na mate kei na malumalumu tara tiko na yava ni gone, me vatikitiki tani, ka me yaco tiko kina me drodro kina na kaukauwa vakalou, ka me yaco na veivakabulai ni Kalou, ka me vakataudeitaki na Kalou na veivakabulai ni Gone Turaga Jisu Karisito, koya na yaca keitou sa nuitaka ka boletaka, na yaca tale ga keitou sa vakabauta ni na kaliraka tani na mate ka vakatubura na bula. Keitou masulaka tale ga na bula nei Kelera yani kei na nona matavuvale. Keitou sa vakararavitaka vei kemuni, o ni sa kila vinaka na Kalou ni me vaka o ni kilai keimami yadudua, o ni kila tale ga neimami dui veimatavuvale. O ni sa wilika tale ga na drau ni ulu i keimami, sa vakatakila tu na nomuni kilai keimami vakavinaka. Keimami sa masu na neimami Kalou, na veika dredre se na veika e vakatubura tiko na Kalou, na iyaloyalo ni ca kei na iyaloyalo ni butobuto ena loma ni vale, ena veivosaki e dau yaco se na veidredre eso e tara na vuvale. Keitou sa kerea na Kalou ena nomuni kaukauwa vakalou, ena yacamuni Turaga Jisu, me luvati tani na Kalou, ka kau tani na kaukauwa ni cakacaka ni vu ni ca. Kau tani tale ga na Kalou na veika dredre, ka me tubu tiko na marau, na marau dina, na marau ni vuvale, marau vakayalo, ni ratou bulataka tu na Kalou na lomamuni. Me sa ivakadei na nomuni vosa, sa ivakadei tale ga na ratou vakabauti kemuni na kena masulaki, me ratou kila ni ko ni sega ni yawa na Kalou, ko ni sa tiko ga ena yasadratou, ka vakauasivi na Kalou na veiliutaki ni nomuni Yalo Tabu, mo ni qai yadrava voli na matavuvale na Kalou, ni duru o ena siga, duru buka o ga ena bogi, kei na vakataudeitaki na bula vinaka ni vuvale. Masu tiko vakararavi, sega na yaca tani, na yaca i Jisu Karisito ga, na Luvemuni neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Tale ga se Rainima, dua tale na text sa toka oqo, o Isoa, e vauci voli ena ivau ni tauvimate. Ena kena imatai, kena ikarua, o Tomasi mai Nabau, mai Nadroga, e gadreva me tara tiko na nona vale. Masulaki mada ga e rua na text. Naka Turaga, keimami vakavinavinaka. Veigagadre sa vakatakilai mai Turaga, sa mai lavia vei kemuni. Me na yalo e vakabauti kemuni. Mami kila Turaga ni kaya na nomuni vosa me vakatakilai vei kemuni na neimami gagadre kece ga. Ni dau sa lomani keimami. Vei rau na wekai keimami, rau kerekere tiko mai Turaga ena siga vinaka nikua. Turaga, vei Isoa na bula ni veivesuki ni tauvimate, a kina vei Tomasi mai Nabau. Sa masulaka na nodrau bula. Turaga, na lomamuni na Yalo Tabu sa tala na nomuni vosa, ni tala na nomuni vosa, ni vakabulai ira. Era sa tauvimate. Turaga, edaidai ena yacamuni Jisu. Sa vosa kina kei na veitauvimate, vesuka tu na yago Turaga. Vosa ki na veisala ni dra, na viciko, na lewe, sema ni sui, ena uto ni sui. Yacova sara na vakanananu, sa sereka na bula. Nomuni vosa, we ni kemuni kuita, rau sa bula kina na weka i keimami. Turaga, na gagadre e tiko ena vuku ni vale. Sa vakavinavinaka vei kemuni, na katuba o ni dolava sega ni dua ena dau sogota, ni sa masulaka, kerea na vuku, na yalomatua, na vakatulewa vinaka. Turaga, me rawa ni yaco ni ko ni na vakavure vakasama tiko ena veika sa tu e vei keimami ka tu vakavolivoliti keimami. Vakavinavinaka tiko dede na yalo ni vakabauta. Vakatakilai mai kei na kerekere ena buturara oqo Turaga. Ena aua ni veimasulaki oqo, ena aua koula oqo, era sa vakataudeitaka mai nodra vakabauti kemuni, ka ra sa vakatakila mai nodra kerekere ena ivolamata sa ra qiritaka mai, sa ivakaraitaki ni nodra vakabauti kemuni. Turaga, na yalo vakabauta ya keimami sa duavata edaidai. Ka sereka na veivakalougatataki ena yaca i Jisu. Sereka na veivakabulai ena yaca i Jisu. Me yaco, me dei ki na nodra bula. Vakavinavinakataka na veika sa yaco ka sereki edaidai. Masu ena yacamuni Jisu, ni soro kei vakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai na wekaqu. E, bula vinaka, au via vagolea tale noqu vakavinavinaka. Emeni. Ena, ni au a biuta tiko ni me masulaki noqu social welfare, ka sa yaco mai. Vinaka. Au via vakavinavinaka vei kemudou ena vuku ni kena nanumi tiko. Au kerekere tiko ga sere ni masulaki tale na noqu voucher beka me gole tale ga mai, au se waraka tiko. O kei na nodrau vuli ka ga na luvequ, na luvequ yalewa dau levu tiko nodrau veiqati. Kerea me ni masulaki me takosovi tiko na yalo cala dau salamuri rau tiko. Vinaka. Sa kena ilevu. Vinaka vakalevu sara, ni ciqoma na vakabauta na sau ni masu, Talaqase Naivalu. Vinaka. Keimami vakararavitaka na kerekere sa qai yaco tiko mai qo na neitou Kalou, keitou vakavinavinakataka taumada na nomuni cakacaka yaco na Kalou ena vuku ni gagadre a lako mai liu, ena vuku ni kerekere ki na social welfare. Keimami sa vakavinavinaka ni sa lako mai na katuba, sa dola na katuba oya, ka sa yaco tiko mai, sa vo tale tiko ga na voucher. Keimami sa masulaka tale ga na Kalou na veika e vo tiko ena dela ni nona vakabauti kemuni kei na neitou vakabauti kemuni, ena yaco tale ga mai me vaka ni ko ni sa dau cakacaka mana na Kalou ena veika keimami sega ni cakava rawa na tamata. Keimami sa nuinui ni ko ni na yavalati ira na kena veitabana ka me vakadrodroi na veivuke oya na Kalou me ki vua na nomuni tamata. Sa vakavinavinaka tale tiko ga na vuku ni vakararavitaka tale tiko ga na Kalou na nodrau bula na gone. Tubu tiko e so na yalo dredre, so e veiqati, so na yalo vagone, so tale ga na yalo na Kalou e sega ni vaka na veika e vakatavulici kina. Keimami sa nuinui vei kemuni ni yalololoma, na yalo kece ga e nomuni, na bula e nomuni, na vakasama e nomuni, na itovo kei na ivakarau e nomuni. Keimami sa masu na Kalou ni na vakataudeitaki rau tiko na itubutubu, na vakabibi na Kalou ena kena vakadaberi donu tiko na yalo kei na nona vakabauti kemuni. Ka vaka kina na Kalou na veika sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vei kemuni mo ni qai cakacaka mana na Kalou na nodrau bula na gone oqo ena kena veisautaki na nodrau itovo se nodrau ivakarau, ka me kakua kina na ivalavala kaukauwa ni nodrau veiqati, ka me yaco me rau veilomani na Kalou me vaka ni rau sa tikina ga e dua bau na loma ni dua na vuvale, mai na dua na itubutubu na Kalou. Keimami sa nuinui kina vei kemuni ena yalo e vakabauti kemuni, na cakacaka mana na nomuni Yalo Tabu. Ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Sa bula vinaka. Mai Nau. Vinaka talatala, au vakavinavinaka tiko ena mataka vinaka edaidai. Tiko saka ga na kerekere, o yau e dua na bui ni gone, yabaki 69. Emeni. Vakaitavi ena loma ni tikotiko ni neitou lotu. Itavi ni volivolita Siga Tabu vata kei na vakayakavi ni Turaga. Vinaka. Au kerea saka tiko ga ni oti saka e tini vakacaca na yabaki ni veiqaravi na, e levu tu na dredre, levu na veivakatotogani. Levu na veibeitaki vaka e sa sega ni salavata kei na bula ni da sa qase mai. Vinaka. Au saka tu na yalo na veiqaravi. Sa ivakaukauwa ga ni cakacaka, na cakacaka ni veivakatotogani. Au kerea saka na Veimasulaki vei ira na gone, vei ira na vakaitavi ena loma ni lotu, vei ira na radini. Soli tu vei ira na yalo ni veiqaravi ena vuku saka ni Kalou bula. Naka. E karua saka ga na luvequ gone, ratou lewe va na luvequ gone tiko mai British Columbia. Na gone ikava ni luvena e sa dau masulaki tiko, na gone e kunekunetaki kina me yacova mai na mataka nikua. Gone qo a mani premature. Ia vua na ka e curuma tiko, ia vavinavinaka na veimasulaki ni yaco tiko ga na nona lewa kina veika e vanamata kina na vuvale ni soli na bula vinaka. Mataka nikua ratou tiko sara mai, ratou tiko i Vancouver Island, qo ratou tiko qo ena mainland. Ni caka tiko kina so na veiqaravi vakavuniwai me vaka ga e curuma tiko na gone qo. Ka kece sa taladrodro tiko, kerei mada ga me dua tale na kena masulaki na gone lewe qo. E yacaqu saka o Karoleni, noqu yaca tale ga qo. Ko curuma tiko na veiqaravi vavuniwai. Naka. Ni keirau na masulaki na veiyacani qo. Naka. Mataka vinaka edaidai mai vei kemudou. Naka. Na vakalevu sara Nau. Naka, ciqoma na vakabauta na so ni masu, Talaqase Rainima. Aleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga vinaka nikua. Keimami se bera ni kerekere o ni sa kila rawa. Sa vakarautaka na aua vinaka oqo ena vuku ni vuvale oqo, Turaga. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi, na yalo dina. Turaga, vinaka vakalevu ni o ni kunei keimami, o ni vakabauti keimami, vakabauti keimami ena vuku ni nomuni cakacaka, nomuni veikacivi, vei Karoleni, Turaga, na nona yalo dina, na itavi e qarava. Turaga, ni vakataudeitaka vei keimami, sa sega na ka e caka ena vukumuni me caka wale. Turaga, vinaka vakalevu, sa sega sara na ka e caka ena vukumuni me caka wale. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi. Qaravi kina na isolisoli, na qaravi ena itavi ni vuku ni nomuni matanitu. Sa masulaka na yalo ni loloma. Turaga, na veitavi e qaravi, me qaravi ena yalo e loloma. Ni ko ni sa lomani keimami, Turaga, ni vakataudeitaki koya. Ni laveta cake na uluna me raici kemuni mo ni me kila ka vakataudeitaka, ni ko ni voleka vua. Ka yawa na isulu e tikora tiko, Turaga. Sega ni guileca kina na nona yaca. Turaga, mai British Columbia, Turaga. Sa vakavinavinakataka na nodra veiqaravi na vuniwai. Turaga, o ni sa veikau mai me yacova mai na siga nikua, o ni na sega rawa ni mai veibiu, mani biuti keimami. O ni sa yalodina tiko mai, Turaga. Au sa masulaka ni nona bula o Karalailai. Nodra veiqaravi na vuniwai ni na vakamanataka. Turaga, au sa vosa ki na nona bula, Turaga. Me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana, Turaga, ena vatavata oqo, na vatavata ni keimami vakabauta ni se bula tiko na Yalomuni, na cakacaka mana e se rawa tiko ga. Taga nikua, Turaga, ena vanua ni veiqaravi, ena bula nei Karalailai. Keimami sa maroroi koya ki vei kemuni. Vanonovi koya na loa ni matamuni, ni vakamanataka na nodra veiqaravi na vuniwai. Ni vakamanataka na wai, na soli, Turaga. Sobu tiko na vakacegu ki na vuvale. Turaga, me ratou vakataudeitaka, me vaka sa bula na Yalomuni. Me bula na neimami vakabauti kemuni. Rawa na bula na siga nidai. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Au sereka na vakacegu ki na vuvale oqo. Turaga, me yaco mo ni veisotavi. Baleta ni o ni Kalou vinaka. Ka o ni Kalou dau rogo masu. Ni rokovi, ni vosa vinakataki. Masu ni vakavinavinaka, sega na yaca tani. Yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, yaca me neitou isoro kei vakabula dina e duadua ga. Emeni. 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 Talaqase, na ivalu dua tale text e toka qo. Adi Vika, na bula ni vaqara cakacaka vua na luvena vaka tale ga kina na watina, e. Kena ikarua, o Vasemaca, e gadreva tiko me masulaki nona bula ni vuvale, vaka tale ga kina so na sasaga ni veivakatorocaketaki, e kerea tiko mai na mataka nikua. Adi Vika, vaka tale ga kina o Vasemaca. Keimami tomana tiko ga na vakavinavinaka na neimami Kalou, me vaka na dina ni nomuni vosa, me keimami kakua ni biuta na vakasoqoni vata, ka keimami dau masumasu vata. Keimami vakavinavinaka ni sa tau oti tale tu ga na nomuni vosa, me keimami kakua sara ni lomaocaoca ena ka kece ga, ka kece ga me vakatakilai vei kemuni ena masu, ena kerekere, na cikecike kei na vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka kina na Kalou ena vuku ni vuvale nei Divika, ka vakararavitaki tiko na Kalou ena vuku ni cakacaka e gadrevi tiko vua na luvena ka vaka kina vei na watina. Keimami sa masu na Kalou E nomuni tiko o lomalagi kei vuravura. Tu vei kemuni na lewa ni veika kece ga. Keimami sa masu na Kalou ni na soli vei rau na veiwekani ena loma ni vuvale na Kalou, na cakacaka. Me vaka na gagadre. Ena vuku ni gauna dredre era curuma, keimami sa masu na Kalou. Io mo ni yalololoma Turaga Jisu, mo ni vakaio ka vakadonuya ka vakayacora mada na Kalou na gagadre mai na vu ni yalodratou me vaka na neitou masu ni vakabauti kemuni. Keitou sa vakabauta na yacamuni Jisu Karisito ni na yaco na veika kece ga era gadreva o ira na nomuni tamata kei na nomuni vada. Vakakina veivakasemaca na Kalou, keimami sa masulaka vakakina na bula ni nona matavuvale. Keimami vakararavitaki koya vei kemuni. Vakakina vei iratou vakavuvale, keimami sa nuinui na Kalou. Io mo ni yalololoma Turaga Jisu me ratou vakataudeitaki mada ena vakabauti kemuni. Ka ratou vakaukauwataki na Kalou. Ni vei kemuni na ka kece ga sa soli tu mai vei keimami ena dina ga ni neimami vakabauti kemuni. Ka na nomuni vosa, kevaka mada ga e vaka na sore ni mosita na vakabauta, e rawa ni tosoya na ulu ni vanua. Keimami sa nuinui kina na Kalou ni na vakataudeitaki na loma ni vuvale na vakabauti kemuni. Me vaka ni sa tu vei kemuni na kaukauwa ni ka kece ga. O ni sa lewa na ka kece ga. O ni taura tu ena qeteqete ni ligamuni lomalagi, o vuravura kei na ka kece ga. Na lewa sa nomuni na neitou Kalou. Keitou sa nuinui kina neitou vakabauti kemuni ni na yaco vakaidina na nomuni veivakalougatataki kei na nomuni veivakacegui na loma ni vuvale. Keimami sa nuinui kina, e sega na yaca tani, na yacamuni ga Jisu Karisito, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala se Renima, dua tale na text sa toka oqo. O Inise mai Kulukulu i Sigatoka. Na dua na leqa sotavi tiko na loma ni vuvale. Ya na kena imatai. Kena ikarua o Liviana, vaqara cakacaka tiko me sotavi kina na gagadre ni bula vakailavo ena loma ni vuvale. Rua mada ga na text ya. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Gagadre Turaga e tu ena vuku ni veika keimami sotava. Keimami vakavinavinakataka Turaga ni o ni solia tu Turaga na loloma vakaikuritaki. Loloma savu Turaga, o ni sovaraka tu mai lomalagi na veigauna kece. Daidai ena yaca i Jisu keimami sa mai veitataunaki tu vata kei rau na vuvale. Rau sa vakatakila mai edaidai na nodrau gagadre. Sema tiko na vakabauta, rau vakarorogo tiko mai edaidai. Sema na neitou vakabauta ni rai cake ki vei kemuni, ka tukia na ilago, na katuba kei lomalagi Turaga. Ka kerea ni sa kaya na nomuni vosa, dou vakasaqara, dou na kunea. Dou tukituki ka na dolavi vei kemudou. Io Turaga, dou kerekere ka na soli vei kemudou. Ena yalo ya Turaga, ena dina ni nomuni vosa ya keitou sa cabe mai kina nikua. Na veigagadre tiko, na leqa ni vuvale Turaga, kemuni na iwali ni leqa. Ni dolava na matadratou me ratou raici kemuni. Ni kemuni Turaga na vu ni vinaka kece ga. Sa kevaka tu na butobuto se na veiyalo vakatani e vakavuna tiko mai na leqa oqo, Turaga, au sa baita na vuvale oqo na ligamuni sa dau dina. Turaga, viribaiti iratou ena nomuni loloma. Taqomaki, cavuraki laivi na wakatu ni ca. Kau laivi na leqa Turaga. Sobura na loloma na vuvale oqo me ratou raici kemuni, ka kilai kemuni, ka vakabauti kemuni. Turaga, vei na karua tale ni vuvale Turaga, ena mataka ni siga vinaka edaidai mai Kulukulu, Turaga, vaka kina ena vaqara cakacaka, au sa vakavinavinakataka Turaga. Na gagadre ya au sa vakavinavinakataka edaidai ni na kune na cakacaka me rawa ni vukei na bula, me veiganiti na veika yaco mai me bula vinaka kina na vuvale. Turaga, na yalo vakabauti kemuni, vakavinavinakataka ni o ni na sauma na veimasu, na veikerekere sa cabo vei kemuni edaidai. Keimami sa sereka tiko edaidai ena yaca ni Luvemuni ko Jisu. Yaca ni neitou isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena noda gauna oqo. Vakavinavinakataki tiko, keitou vakabauta ni ko ni sa ciqoma tale tiko ga nomuni votavota ni veivakabulai ena vuku ni veivakarautaki ni Turaga, veikacivi kina ena vuku ni masu ena siga levu ni siga edai. Au na solia tiko na gauna oqo me rau na vakamoce mada yani kina na noda itokani rau vulagi, rau mai vakaitavi tiko na mataka nikua. Talaqase Naivalu, ni bera ni qai tarava tiko yani o Talaqase Renima ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu vei keda na noda lewe ni lotu Wesele, Viti kei Rotuma, vakakina mai na veiyasai vuravura. Au vakavinavinakataka na tiki ni gauna oqo, via vakadeitaka kemuni tale ga yani na dua ga na veivakataudeitaki, e bula tiko na Kalou. Emeni. Ka kece gadreva na tamata sa tiko ga vua. Ni vakaukauwataka na nomuni vakabauta, ni dei tiko ena vakabauta. Ena maliwa ni dredre da vakarau curuma. Me vaka sa vakaraitaki tiko ena viavia na dredre cake na ilakolako. Ia ni tu vakatagane ena vakabauta. Me vaka sa Kalou qaqa na noda Kalou, eda na qaqa. Keimami vaka sa bula tale ga na noda Kalou kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, eda na bula tale ga. Ia me kakua ni yali vei keda ni da ogaoga tiko e vuravura, me matamatada tiko lomalagi. Kena katuba ga ko Jisu Karisito, ka soli tiko na bula, ka cabo tiko na bula, me veiliutaki tiko na Kalou na Yalo Tabu ena nomuni bula. Ni kalougata vakayadua, kalougata na vuvale, kalougata nomuni vavakoso. Na vale vukivuki ni Vunivola Levu, Talega Sere 5. Na sa vakavinavinaka tiko yani ena vuku ni vei keda na lewe ni vanua, na vuvale vaKarisito vakarogo tiko mai edaidai. Nuitaka ni da na veivakataudeitaki tiko na noda bula, me da vakabauta ka kila ni bula tiko na noda Kalou. Sega ni se veisau na veigauna vinaka ni noda vuvale, na veigauna vinaka ni noda vanua e tiko oqo e matada. Baleta na cava? Ni Kalou e veikau tiko, ni Kalou e bula tiko. Ia, da vakavinavinaka, da lomana, da lomana noda vuvale, da lomani ira na luveda, da veikau, da veitataunaki ki na vosa ni Kalou, me da lomana ka qarava vinaka sara na noda Kalou ena gauna dredre tiko oqo. Baleta vua na Kalou, kevaka e tukuna vei keda e dua na ka nikua, the best is yet to come. Naka. Na wale, au kila sa koya vei keda na mataka ni siga edai, sa da tekivu vakabauta tiko na Kalou, vakadeitaka tiko na bula ni sema veiwekani tiko kei na Turaga ena mataka vinaka ni siga edai. Me yacova na noda gauna tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.